dtí ceolchoirm aréir agus cad a cheap tú faoi? Bhí sé thar a bheith suimiúil. Bhí sé, ní hé go raibh sé go hiomlán difriúil ó aon rud a chonaic mé riamh in Éirinn but bhí sé, bhí sé sách difriúil. Bhí sé, bhí sé, bhí sé deas, thaitin sé liom, caithfidh mé a rá, thaitin sé liom. Céard is ainm don áit sin arís, in Rome? Is churrascaria, sórt, you know, sin sórt bialann ina bhfuil an-chuid feoil agus déanta i stíl an deiscirt, so sin rud fé leith. Halla mór millteach a bhí ann, lán le bord agus cathaoir do dhaoine bheith ag suí síos. So bialann mór millteach a bhí ann agus saghas féinfhreastal a bhí ann, saghas all you can eat. So bhí tú in ann dul suas, do phláta a líonadh le pé rud is mian leat agus dul aníos agus é a líonadh arís más maith leat. Ar an iomlán, sin cuid den bhia is fearr a bhí agamsa fad is a bhí anseo sa Bhrasaíl. Isso. Aqui por enquanto é passar pra mim. Isso. Viu, pessoal? A gurizada dá uma paradinha na metade do show e convida alguns dos nossos visitantes pra dançar. Eu espero, se eles convidar alguém de vocês. So yeah, agus ansan an an siamsaíocht a bhí ann, mar bhí stáitse mór ann agus bhí siamsaíocht ann fad is a bhíomar ag ithe. Bhí banna ceoil ar dtús, saghas, agus n'fheadar mé an bhfuil níos mó cur amach agat ar céard a bhí ann, saghas cowboys a bhí ann ag canadh, saghas an stíl sin, but seans gur féidir leatsa cur síos níos fearr a dhéanamh. Ní cowboys atá ann, it's just tá sé difriúil ó cowboys mar like ok tá na héadaí píosa beag cosúil ach it's just chomh hard iontu sin mar do thosnaigh an stíl san leis na bundúchasaigh anso so agus glaotar gauchos orthu so sin an chúis gaúcho inniu sa lá inniu. Eu vou no passo do cavalo velho Entre bandeiras, sabres e farrapos Eu vou no passo do tambor que chama No passo de quem não sabe se volta Vou no passo de quem vai pra guerra Por liberdade, honra e terra Tar éis an tar éis an rud sin bhí deis ag cúpla duine, nó ní deis i ndáiríre, bhí iachall curtha Yeah, bhí iachall curtha orainn dul suas ann agus ansan tharraing tusa mise anuas ar an stáitse, but bhí sé ceart go leor. N'fheadar mé go fóill ar éirigh linn taifead a fháil den mhéid sin mar bhí sé ag deireadh na hoíche ar fad. Yeah, bhí sé suimiúil, bhí sé, like, I mean, bhí, ní hé just gur mise amháin a bhí ann, ná tusa amháin a bhí ann, bhí thart ar 50 duine ar an stáitse nó rud éigin mar sin. So bhí, ní hé gur mise amháin a bhí ann, so bhí sé ceart go leor mar bhí an-chuid daoine eile ag déanamh an rud céanna liomsa. Yeah. You know, bhí sé ceart go leor. De ghnáth ní. Cad a cheap tú faoin rince sin? Like, do cheap mise go raibh do chuid-sa an-chosúil. An-chosúil le Like, céard? yeah, an-chosúil leis an, leis an ceann déanta Oh, so bhí saghas proifisiúnta an ea? Bhí, bhí tú saghas beagnach proifisiúnta. Beagnach Like, bhí, proifisiúnta. bhí na fir eile níos leisciúla. Like, ní raibh, Yeah, ní raibh siad ag iarraidh dul ó, ó thaobh go taobh nó Yeah. rud mar sin. Oh, bhí cúpla duine, like, fad is a bhí fhios againn go raibh bhí cúpla duine a bhí sásta ina, but Tá yeah, tá an súil ceart agat. agam go bhfuil an An físeán chuid is sin. mó, yeah. Yeah, tá súil agam nach bhfuil. Abre a gaita, meu gaiteiro. Batendo o pé bem forte. E a saudação final. Uou! Isso, pode passando pra lá, amigão. Lá, lá, lá pro fundo. Aqui, desse lado aqui que só fica eu aqui, dá licença. Abre a gaita, gaiteiro. Batendo o pé de um lado para o outro. Saudação final. Muito bem, muito bem. Pipoque as pipoquete. Vamos lá. Vamos dançando. Isso, não pode descer do palco. Vamos lá. Até melhorar as coisas. So, um, just thart ar 2 uair a chloig ó shin nó rud éigin mar sin, d'fhreastail muid ar cheolchoirm. So ar mhaith leatsa cur síos a dhéanamh ar céard céard a bhí i gceist leis? Pianó agus pianó. Pianó agus pianó, ok, sin sin cur cur síos maith. Ar thaitin sé leat? Bhí sé go maith, yeah. Bhí like fear ar an pianó agus é ag casadh ceoil chomh maith agus chuir sé ionadh orm cé chomh maith is a bhí Béarla aige agus like Béarla agus Portaingéilis ar an caighdeán céanna. Sin annamh, go háirithe sa mBrasaíl. Cá bhfuilimid, Natalia? Canela. Ó wow, caithfidh mé sin a thaispeáint, tá brón orm. So just. Yay! Féach sin! Féach air sin! Sin an iomarca cáis. Tá Sin cáis agus cáis agus cáis. In ainm Dé, sin an iomarca, i bhfad an iomarca. No, ní, ní ghlacaim leis sin. So seo teachtaireacht do rialtas na Brasaíle just cur in iúl dóibh go mbíonn an iomarca cáis. An iomarca cáis. Ok, tá is Féile Nollag na Gramado. Bíonn sé ar siúl gach bliain agus déantar rud mór millteach as. Seo an an baile is Nollaigiúil sa mBrasaíl. So, you know, agus yeah, bíonn an féile sin ar siúl agus tá ana chuid rudaí saor in aisce, like ceol saor in aisce freisin, like Yeah, sin an rud is fearr. Sin, yeah. Bhí an ceolchoirm sin ar fheabhas agus bhí sé go hiomlán saor in aisce, bhí sé go Bhí sé saor in aisce do gach éinne a bhí ansan. Agus de ghnáth na rudaí saor in aisce tarlaíonn siad sa sráid is maisithe like agus sa sráid beag bídeach é. Saghas, ar bhris le rá liom, cén fhad a mhaireann saghas Féile na Nollag anseo? Mar like bhí an féile, bhí an rud sin mar gheall ar lasadh na coinnle, rud Nollagach ar siúl agus sin inniu an t-ochtú lá de mhí Eanáir. So like de ghnáth bheadh tréimhse na Nollag i bhfad thart faoin am seo, tá sé fós ag dul ar aghaidh anseo. So cén fhad a mhaireann sé ar an iomlán? Sin an slí a n-oibríonn Gramado ná tosnaíonn an Nollaig mí Dheireadh Fómhair agus bíonn sí ann go dtí beagnach mí Feabhra agus ó mhí Feabhra ar aghaidh go dtí mí Bealtaine, déarfainn, sin an Cásc. So níl aon bhearna idir an dá rud. Agus chonaic mé cúpla coinín timpeall na háite dála an scéil. Bhí siad insa bhus, seans go bhfuil siad sa bhfíseán seo. So tá siad ag ullmhú i dtreo an Cháisc cheana féin? Yeah, cheana féin. Agus tar éis an Cháisc bíonn tréimhse geimhridh. Sin mar a oibríonn sé agus tar éis an gheimhridh, Nollaig! Yay! Tá fhios agat! So, Nollaig, Cásc, Geimhreadh, Nollaig. Sin an bhliain in Gramado. Yeah. Bhuel, ar a laghad tá sé sain.